Samtang alay pangasumot, abogado ang pamilya Aquino Attorney Alma Uy, nagsayod ang gumawas nga report sa pagmasurahan motion nga mababiyansaan siyam nga pulis nga akusado han pagpatay kan Mayor Aquino. Kita naton itong report ni Maria Arlene Gabon. Ginbasurahan korte ang mosyon nga makagpiyansa ang mga akusado nga kapulisan ha brutal nga pagpatay kan Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino ug han iba pa. Ginpamatudan ini ni Attorney Alma Uy ha iya Facebook post. Diin klaro nga gindenied han korte ang mosyon nga makagbail ang unom nga kapulisan. Iginlakip ang petisyon han mga ini agud diri madilatar ang dalagan han Aquino murder case. Nagdig-on ang korte nga makusog ang mga ebidensya ha nasabi nga kaso kundi diri na matataganhin katungod ang mga akusado nga makagpiyansa. Didan Hulyo 6, 2022 nagsalawad han ira application for admission to bail ang siyam nga kapulisan. Kun manunumduman may da 53 katawo ang natindog nga witness ha nasabi nga krimen kundi makusog nga ginsusuportahan hin mga CCTV ug personal videos han mga nakasaksi han pag-ambush ha anay alkalde nga nagpadig-on ha rekomendasyon han korte nga kasuhan ang siyam nga mga akusado nga kapulisan. Parahan balitang waray dadapigan, balanse ngan ugo pa kamatuuran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal, Calbayog City.